Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasoulillah. Chers frères et sœurs, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bann ditor ki bann paran fer a zot bann zanfan. A lepok lontan, e petet azordi, enn de bann tribi ki'nn reste, bann paran ti pe touy zot zanfan fizikman. Ena kouma zanfan la ne, si enn tifi, ti pe anter li dan disab. Dan Lenn, ziska azordi, ena bann plas kot bann ankor pratik sa bann kiksoz la. Zot touy zanfan la fizikman. Sa sete a lepok. E Allah subhanahu wa ta'ala finn bien sever, finn fer enn avertisman bien sever pou bann paran ki fer sa, ki touy zot zanfan fizikman. Me azordi, bann frer ek bann ser, bann paran pa touy zot zanfan fizikman. Vedir, zot pa anter zanfan la dan trou, zot pa pou donn li kout bal pou touy li, non. Me zot touy zanfan la psikolozikman, mantalman, zot fini enn zanfan. Ena sink fason ki bann paran fer sa azordi. Sink fason ki bann paran, zot fini mantal de zot zanfan. E sa fer boukou ditor, boukou ditor. Premie fason, se ke bann paran, zot servi bann parol pezoratif, bann parol degradan, bann zoure, bann maltrete, sa ki nou apel verbal abuse. Zot servi bann nom bann zanimo, zot pou dir zanfan la bebet, zanimo, seytann, bourik, zot servi bann term koumsa avek zot zanfan. Pou zot abes sa zanfan la. E sa ler la, zot pa pe realize ki zot pe fer. Me zot touy enn zanfan psikolozikman. Zot afebli li psikolozikman. Pa drol trouv zordi bann zanfan, parfwa laz 8 an, 9 an, pe fini, pe bizin al fer tretman kont depresion. Deziem kiksoz ki bann paran fer, e zot fini zot zanfan psikolozikman, se kan zot montre zot zame satisfe avek performans de zot zanfan. Zanfan la amenn 4A, ah, to ti kav gagn 4A plis. Zanfan la inn amenn 2A, 2B, ah, to ti kav gagn 4A. Zame zot satisfe avek performans zot zanfan. E zot paran la dir tou, li zistifie sa kiksoz la. Non, non, to kone mo fer sa pou motiv li pou fer pli bien. Non, mo frer. Mo frer, ou pa pe fer, ou pa'nn fer sikolozi zanfan. Zanfan pa panse koumsa. Ou pe touy zanfan la, la ou. Ou pa pe motiv li nanye la. Nanye ou pa pe fer la. Ou pe zis touy li. Ou pou fer zanfan la al rod rekonesans ek dimoun andeor. Parski avek ou, ou pa pe rekonet so zefor. Me pourtan, sa mem zanfan, si li fer kit erer, sanksion. Si li fer bien, pa dir nanye, pa tann nanye. Pa ankouraz li pou le bien la. Pena enn bon parol si li fer bien. Me kan li fer mal, la li tann tout kalite kiksoz li tande. Ou pe fini zanfan la sa kalite la. E boukou paran pe fer sa zordi. Boukou paran pe fer sa zordi. E trwaziem kiksoz ki bann paran fer pou nwir zot zanfan, se kan zot konpar zot zanfan avek enn lot. Zot dir, get entel, get entel so garson, get sa ti so garson, get sa so garson, get kouma inn arive zordi, get kouma, get zot rezilta, get ki kalite pos zot pe okipe, twa, get twa enn kout. Ki to'nn fer, ki to'nn akonplir dan to lavi? Allah. To kone kouma li touy enn zanfan sa? Parski sak zanfan li inik, bann frer ek bann ser. Sak zanfan Allah inn donn li enn kapasite. Ena Allah inn donn li kapasite pou vinn dokter, ena Allah inn donn li kapasite pou vinn avoka, ena Allah inn donn li kapasite pou vinn enn bon mekanisien, ena Allah inn donn li kapasite pou vinn enn bon patisie. E tou sa bann dimoun la, tou sa bann metie la, sakenn bizin zot kamarad enn a lot la. Pena pli meyer, pena dokter pli meyer ki menizie, pli meyer ki patisie. Non, sakenn bon dan so domenn. Kifer ou konpar ou zanfan? Ena fwa bann paran fer pli grav erer ankor, zot konpar ant bann frer ek bann ser, zot konpar bann zanfan la. Zot dir, get to frer, get to ser, sa ki apel zanfan, sa ki apel travay, sa ki apel intelizan. Zot kone kalite li fini enn zanfan sa, bann frer ek bann ser? Li touy enn zanfan sa. E lot kiksoz ki pli grav ankor ki bann paran fer de nos jours, se kan zot diskite a haute voix devan bann zanfan. Zot lager devan bann zanfan. Ziska mem bann savan dir koumsa, kan enn mama, enn papa, li diskite devan so zanfan, sa montre ki Allah inn anlev tou pitie dan leker sa mama papa la. Inn anlev tou pitie dan leker sa mama papa la. Sa kan paran diskite enn a lot devan zanfan. Ou gagn diskision avek ou madam, enn zafer normal sa, rant dan lasam trankil, fer bann zanfan al deor, koze kouma bann adilt. Me pa diskite, kriye, lev lavwa, kot zanfan pe bizin trap, pe bizin bous zorey, rant dan lasam, plore. Allah. E bann zanfan pe fini fer depresion la, 7 an, 8 an, 7 an, 8 an, mo pe dir zot. Atraver diskision ki bann, ena zanfan zordi pa pe kone ki zot pe gagne. Dokter pa pe kone ki zot pe gagne, pe vinn fou ar zot. Telman pe malad, telman ena plizier problem sikolozik avek, telman zot temwagn, telman zot tromatize par diskision ki mama papa fer. Inkrwayab sa. Vremem, bann savan ena rezon kan zot dir, enn mama, enn papa ki diskite devan so zanfan, Allah inn anlev raham, inn anlev pitie dan so leker. E sinkiem e dernie kiksoz, dernie ditor ki bann paran fer a zot zanfan, se kan zot fer zot zanfan vinn goalkeeper pou zot. Ki vedir fer zot zanfan vinn goalkeeper? Vedir, li gagn problem ek so misie la, li, madam la gagn problem ek so misie. Li mont latet zanfan la kont misie la. Oubien misie la, li mont latet zanfan la kont madam la. Inkrwayab sa. Sa arive, parfwa kan misie, madam ankor ansam la, hein? Me selman, gramatin tanto, madam la, li koz konsernan so misie. To papa koumsa, to papa koumsa. Lot la, papa la, li, to mama koumsa, to mama koumsa. Ki ou pe fer sa zanfan la, mo bay, mo ser? Ki ou pe fer sa zanfan la? Pa les zanfan rant dan ou problem. Pa fer ou zanfan vinn konfidan pou ou. Ou zanfan pa sikolog, pa nanye, zanfan, zanfan. Les li viv so linosans. E souvan defwa nou trouv sa kan mama, papa separe osi. Sa pli masak ankor sa. Masak. Kan mama, papa separe, kan zanfan al kot mama, mama mont latet zanfan, kan zanfan al kot papa, papa mont latet zanfan kont mama. Piti pe mor, pe vinn kot mwa dan biro isi, pa pe kone, piti pe vinn fou. Li nepli kone ki mo kisannla li pou krwar. Allah pou trap zot pou sa, hein? Allah pou trap zot pou sa. Sirtou zot fer domine avek enn zanfan. Nou terminn la mem. Jazakumullah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.